Witam serdecznie na kanale kuchniamagdy.pl. Dzisiaj upieczemy najlepszą szarlotkę mojej babci. Pieczenie szarlotki zaczniemy od zrobienia kruszonki. Żeby ją zrobić, potrzebujemy 180 g mąki pszennej tortowej, 140 g cukru, 150 g roztopionego masła lub margaryny, 150 g płatków migdałowych, 1 łyżeczki cynamonu i 2 łyżeczek cukru waniliowego. 150 g roztopionego i wystudzonego masła lub margaryny wlewamy do miski. Dosypujemy 180 g mąki pszennej tortowej oraz 140 g cukru. Dosypujemy 2 łyżeczki cukru waniliowego i 1 łyżeczkę cynamonu i łyżką wszystko ze sobą mieszamy. Teraz dodajemy 150 g płatków migdałowych i będziemy wcierać te płatki w nasze ciasto. Nie gnieść, żeby płatki się nie połamały całe. Chodzi o to, żeby płatki zachowały mimo wszystko swoją formę. Ok, wszystko jest przygotowane, wobec tego miskę odstawiamy, a my zajmujemy się jabłkami do szarlotki. Na warstwę jabłkową potrzebujemy 1,5 kg jabłek, 50 g cukru, 3 łyżek soku z cytryny i 1 łyżeczki cynamonu. Jabłka obieramy. Następnie kroimy w ćwiartki i wykrajamy gniazda nasienne. Kroimy je na kosteczkę, a następnie przesypujemy do miski. Polewamy 3 łyżkami soku z cytryny i mieszamy. Kolejny krok to dodanie 50 g cukru i 1 łyżeczki cynamonu i ponownie wszystko ze sobą mieszamy, tak żeby cukier i cynamon oblepiły jabłka. Jabłka przygotowane, odstawiamy je też na bok i zajmujemy się już samym ciastem na spód. Żeby zrobić ciasto, potrzebujemy 300 g mąki pszennej tortowej, 250 g miękkiego masła lub margaryny, 4 jajek, 180 g cukru, 50 ml mleka, 1,5 łyżeczki proszku do pieczenia i szczypty soli. Do miski dajemy 250 g miękkiego masła lub margaryny, szczyptę soli, 180 g cukru, włączamy mikser i ucieramy na puszystą masę. Jak masa będzie puszysta i troszeczkę pojaśnieje, dodajemy 4 jajka, ale nie wszystko naraz. Najlepiej by było, jakby Państwo dodali jedno jajko, wymieszali wszystko, kolejne jajko, kolejne i tak 4 razy. Nasze nie chciały współpracować, wobec tego w misce lądowały 2 jajka, no i ponownie 2 jajka. Wszystko ze sobą dokładnie mieszamy, a następnie dodajemy 300 g mąki pszennej tortowej, tak jak Państwo widzą, również partiami, przesiewając przez sitko. Jeszcze 1,5 łyżeczki proszku do pieczenia. Włączamy ponownie mikser i ponownie mieszamy.
jak mówiłam, mąkę dodajemy partiami, przesiewając przez sitko i robimy to aż do wykończenia mąki. Zostało nam jeszcze mleko do dodania, tak w połowie dodawania mąki dodajemy 50 ml mleka i wszystko sobie dokładnie mieszamy. Ok, elementy składowe ciasta przygotowane. Wobec tego teraz foremka i pieczenie. A na początek taki mały, szybciutki kurs, jak wyłożyć papier do foremki. Mąż zaprezentuje tutaj 2 klipsy, arkusz papieru i foremkę i ekspresowe włożenie tego papieru do foremki. Foremka nasza ma wymiary 24 na 38 cm. No szybciej chyba nie można, wobec tego jak mamy przygotowaną foremkę, to do środka wkładamy nasze ciasto. Po wyłożeniu ciasta do foremki musimy je wyrównać i rozłożyć po całej powierzchni. Spód przygotowany, wobec tego wykładamy jabłka. Tylko proszę Państwa, proszę ich nie wyrzucić z całą zawartością, tylko wyłożyć same jabłka, a sok, który zostanie po jabłkach, zostawić. Jego nie używamy. Sok powstaje w momencie, kiedy obsypaliśmy jabłka cukrem, no i samo przez się jabłka puściły sok. Ten sok Państwo tu widzą, myśmy go nie używali, jego nie używamy i nie dajemy. Jabłka wyłożone, wykładamy kruszonkę na wierzch. Ją również jeszcze między paluszkami trochę pogniećmy, nie za bardzo, żeby nie zgnieść tych płatków, pamiętajmy. Kruszonkę wykładamy równomiernie po całej powierzchni. Wszystko przygotowane, wobec tego foremka idzie do piekarnika nagrzanego do 180 stopni Celsjusza. Używając grzałek góra i dół, ciasto pieczemy 45 minut. Jeżeli góra ciasta będzie przypiekać się za szybko, możemy przykryć ją folią aluminiową i ładnie zarumienić górę. Po upieczeniu ciasto wyjmujemy z piekarnika i studzimy. Następnie możemy, ale nie musimy, wyjąć ciasto z foremki. Przed podaniem posypmy jeszcze ciasto cukrem pudrem. No i chyba nie muszę zachęcać Państwa do pieczenia, a ja żegnam się z Państwem, zapraszając na kolejne przepisy i porady na kuchniamagdy.pl.